Mani cha khai aro chana muchungnai. Hello guys, hingkai tei waisa lamsok phirokha norokno tei ani YouTube channel o bahai tongbai norok kha khlaio kaham no tongna hinui. Hingkai tini bo tei waisa phung aisir siri no vlog start khaikha. Hingkai tamo hingkai ang norokno kaisa mui songmani recipe phunukna bagwi phungo mai mui songmani, norokno phunukna bagwi ta mai mui tam tam mui songnai abo phunukna bagwi vlog start khaikha. Hingkai tini hingkai pura norokno waisa phano phunukjak first time tini no. Hingkai norok songwi chakha chaya saimaya. Hingkai obo bahai bahai khe songwi cha norokno phunuknai. Hingkai norok pura choya sak nai tongdi. Ekdom norok je norok songwi chaya kho hingkai songwi chai naidi ta. Hingkai norokno phunuknai ang vlog start khaikha na tho. Hingkai norok nai tongdi vlog no choya sak ekdom paiya sak naidi. Video no chajak hingkai like khaidi, share khaidi, comment khaidi. Hingkai tai channel o tini no prothom hingkai subscribe khai kwlangdi aswk no kok hingkai thoi start. Tini hingkai ehe manai bwtwi itha i bwtwi soincha kha hingkai birat thokjago ang. Hingkai chwng bar khe soincha omtwi style khe phunuknai pura thakun hai khe thogo thakun. Hingkai pura ang tabuk songwi phunuknai nokno. Hingkai nok nai tongdi choya sak ang barai barai khe song nokno jotto phunuknai. Mui bok sai paikha hingkai salam pugo ready khai pugo phunuk manliya mobile chaknai kwrwi kebo hingkai tabuk mui bok sabai tabuk bok sai paise nokno phunuk mansio. Akhai nok naitokni ang bare bare khe songnai choya sak. Hingkai tabuk khai aro potsa mui songnai hingkai obo phunuknai nokno. Hingkai nok naitongdi ta mui songnai aro potsa hingkai tho khol legano mui. Arungni fresh fresh kholoi chanai. Hingkai nok naitongdi ta mui kholnai. Baswk siyari, siyari naigidi. Akhai harungbo naithotok. E dalo nok sisi naidi dalo no. Rai dalo ya ibo. Kuphuljar, birat thokgo dalo. Khabo khaiya kwtwi khe thokmani. Cha khai aro chana muchungnai. O borok masing khe tanglaio. Hingke aro kaisa kai mulai bo tokha thabai, o tha bwtwi bai ro songnani bagwi. Mulai bo kachakjak thokgo birat khe norom khe. Mulai bwtwi roson rokha. Hingke ta mun gathang. Dalo songnani ready khainai. Kathokjak dalo ibo. Ani favorite dalo. Naidi. Mosdeng deng. Kotong, kotong, kotong khai. Puja bai khe tabuk khai imui mun kha khai o thapagano runai. Hingkai naidi. Balai odek sikang. Ibo ekbar chakhaino bar bar chana muchungnai. Aske thokgoi dalo. जरा सबर करो। Tikhala khe hi sombas ronai sombas. Koira thok ronai takhe koira randa bai. Hai sombas roi pekhai phunuknai nokno. Hingkai. Rosun, rosun gupuk kha. Thok mun kha kai rosun nai. Ehe rosun rok kha. Tao kham kha hingkai. Mui rosun rok kha. Tripura style mui. Roson bai ai kutuk sakai hi, kutuk sai tongo. Hingke tabuk kodur songoi kari sinai. Aske chanani ready ong sinai, hingke tasty tasty khe thok sinai ta. Erpore hingke dal runai. Naidi, bai khe kutuk kha. Tabuk se mui mutum ogo tabuk se. Kaisa mutum thok sera pung chai mano. Ai sombas rok hangka ar khe tasty khe thok le. Hingke kari mankha tabuk. Mutum mani se. Mui kari se, takai dalo se rusa kai hi. Somkolni rok bai. Runai. Kholobwi rwgana. Sukulubwi rogwi tong tongkha tabuk. Hingkai mosor bo chini style khe mosor bo wijak kha, hingkai dalo rwkhai mosor bo rwna nango. Abai chanani mosor rwna bagwi sogwi tongo. Dalo khai wngwi tongo. Dalo naigwna. Munnani wngkha karwi. Guys, tabuk khai hwnkhe mai mui munbai mai chanani achuk laikha ani bwsa bai ang, bini baba khai ani koho kamo thangkha, hwnkhe chwng buma bwsa mai chalainai tabuk, hwnkhe norok nai tongdi. Chwng chamani o tha mui rok chai phunuknai norokno, o manai bwtwi. Hwnkhe dalo busuk thoka, o manai songkhe busuk thoka, norokno chai phunuknai hwnkhe norok nai tongdi. Choya sak, hwnkhe tho start khaigana, chanani start khaigana ta. Manani bwtwi dalok, hwnkhe miyani mulai baja, hwnkhe ani bwsa khai dalok bai mai chai tongo, hwnkhe aro kaisa mui tongo, ma songmani bo khai tha bai mulai songjak, bo hwnkhe alada tha, chini alada, bongni bo alada, hwnkhe chagana. Ha? Ini tha. Ini tha. Pura thakun songjak hai wngo, thongmani se thongmani. Nok soncha nai di, birat thokgo. Ang ma chagana. Gar dalo. Dalo nai di. Dalo to thongmani aisa. Tinini mui pura thok suka. Jotono mui chathok wngkha ang. Mulai bo emni thokka. Ni chagano. A few moments later. Mambo mani tin piece matro. Obono baja khaina nai ang ta. Guri bo khe samam bajak. Baglai tei phaio. Ekta manphung pat jona bai a nodi o. Hingke tin piece. Mambo khe.